Zongolor bútore ken gore cóna, maincé sail ar sai óibolla fana. Maincé sail ar sai óibolla fana, zongolot hondilla gorer sóna. Beggúne sail ar sai óito fana. Abu Ammar Jununi zibar nam, zibar nam. Murar bútore goli gorer ham. Abu Ammar Jununi zibar nam, zibar nam. Murar bútore goli gorer ham. Beggúne hoódde ar sai óibolla fana. Arkanot ken ken goredde sóna. Maincé sar ar sai óibolla fana. Kiyé no zano ARSAr mani, mani. Bála hóraf honnúa añára zani. Honókiyé ARSA no lode mani, mani. Bála hóraf ehón faide sini. ARSAre no faribá gorí fana. ARSA gorí no faribá fana. Kintu Allar hókum hondilla sóna. Beggúne sail ar sai óito fana. Toi iín beggún aijjar góthona loi, aijjar hotá loi, ódode añára ei zongolor bútore. Endilla ódode ARSAr kaháni ókkol tulóiya, hoddún zongolor bútore boi táikki de híntu tulí diriya. Yá báfo goi na hontú hoilé, zongolor bútottu hoilé. Abu Ammar Jununi no dhoraibó, no dhoraibó. Miyu Laingar dhake dhake táibo. Abu Ustad Jununi kessú no dhoraibó, no dhoraibó. Miyu Laingar dhake dhake táibo. Hoçé gór bari, hoçé gór bari, hoçé maa baf sóna. Mura zongolot deki harhána. Abu Ammer hondilla de sóna. Allar namot zedún báiyain asé, asé. Jan kurban toiyar dibo eçe mazé. Arsát mazé zedún báiyain asé, asé. Jan kurban dibo e Arkanot mazé. Ei Arsár halot hondilla sóna. Ei Arsár halot hondilla sóna. Abu Amr Jununi ki ham gore sóna. No saiyó Arsa óibolla fana. Kintu Allar torfóttun mana.